picture da kasā chili. For example, Imphal eina Imphal ngareokhai. Delhi eina Delhi ngareongasakhai, yang. Or thāda city akha eina city leida khalei, Delhi wui player na Imphal li ngareo. Imphal wui player na Ukhrul li ngareo. Chithāda kasā pa chi. Yes. Chithāda chi teokha clear khuingasakngaiye. Among all the participants, okay, I think the senior most, age-wise. Age-wise, yeah? I am sure. Thāda mi katonga kathei samphang chi. Okay, okay. Iva, laga nali samphang chi. Nali thekli, thāda nawui YouTube li yangsai da. Nali thekli, au, na. Iwui amingna Jacob hoye, i hi Khamsomnaone. Arui hi Arunachal Pradesh wui representative sāda khongsāne. Iwui amingna Aleng hoye. I Guwahati team eina represent sāne. Aja na Dimapur li ungda khalei hi, tournament hi ungzanglākra da kaunga, maningakha nawui office wui eina ot leilaga atam hānghaida kharā khala? Hanreiso Kasar hoye. Hyderabad wui eina kaungne. Okay. Da aja na Hyderabad wui eina hili kaung hi badminton hi ungreokhavai kaunglākla? Yes, yes, yes. Kha nana church li leave kapo tharan, ai, atao ungreolāklo, ojā ungreolāklo da hāngla, mayāla? I Unghornaone, iwui posting na Shillong li pamhaida Shillong eina karāne. 25 hili Delhi wui representative a sāda kaungne. Chieina aja wui, aja hi shuti khuilaga tournament hi vang kaunglākla? Mai, shuti kakhuilākna. Chieina i Imphal wui team eina kharāne. Okay. Mi. Iva arui Kohima wui eina kharāne, Nagaland wui eina. Okay, okay. Na khi ot sāda leikhala chili kahāngmi jo. I hi arui Imphal wui Lamlai Higher Secondary li ojā sāda lei. Okay. Thākha aja wui tournament hi vang na school li leave khuilaga rāhai kasā ka maningakha school shuti sāda khaleila? Leave hi khani thang hi saklāk eina khuihailaga kharāne. I Natangmi M Shimray, ina Puiwui einanei. Arui Tangkhul Baptist Church Dimapur li yaokahoma sāda lei. Okay. Okay. I Ukhrulnaone, ithum Ukhrul eina kharāna, chonang, Dimapur hi zangreoda khalei yang. Ojā nana nawui aming hāngmihaolu, kala khi state wui eina rāda khalei kala, khi categories mili zangda khalei chi kahāngmi jo. Okay, ili Thanreiso Kasar hoye. Hyderabad wui eina kaungne. Okay. Aja hi 75 plus, 85 plus wui doubles ngareowe. Laga 35 plus wui singles ngareo. Okay. Kupaire. Position chi kathā mo mai laga semi final kasā ri thaina ya? Yes, akha semi final, akha, yeah, semi final kai. 85 chi jang, laga singles li 75 first round thihaowa. Laga na Hyderabad li khi sālaga pamda khalei? I iva theiko. Hyderabad li Tangkhul Church Hyderabad wui pastor na i. Okay. Yes. Khala hāngmihaolu. I Ramvunaone. Okay, okay. Ramvunaone. Da aja na Hyderabad wui eina hili kaung hi badminton hi ungreokhavai kaunglākla? Yes, primarily badminton hila akhane. The same time hili ithumwui church wui kala ishi ngasotnaobingwui program la khaleoda chi katonga group la kathākha atam hi chaida phone hili ada kha shri khulung jine. Main target va badminton hi da, yes, maningla? Yes, yes, yes. Kha nana church li leave kapo tharan, ai, atao ungreolāklo, ojā ungreolāklo da hāngla, mayāla? Board of Deacons bing phaptālāke, ithum pastor bingwui ot manga hila hectic sālāke, stressful sālāke. Chieina ithum hi kachungkha member bingwui eina absorb sāhailaga release sākhavai pam leimane. Okay. Chieina hi badminton hi one of the, khi do, release sākhavai pam akhane. Chang chieina aja hili shuti, i ta kashika shuti khuingaiye, rest sāngaiye, chieina ojā khuilu da thanthupina, deacon bingna chihokhangmilāke. Okay, okay. Yes, yes. Nashi deacon bing champhana ke. Laga akhavana tournament hi nawui expectation eina kathāda leisākhala? I tournament na kavā hai maningmane. Kha thāda ishi Getting point. Naomangwui kazip sāhaoda, thāda mai, hao thāda, maningla ishi hao thāda, da ko lamsam eina, yes, yang eina rules la mapanla, khari khanao adjust sākafulaga da sā chida khinam da ringphāye. Ang main va, hili of course, khayui chila phāye kha, okay, ithum chamai thengroklaga, fellowship khalei, connect kasā, yang, okay, akhana khari connect sākhui chi, china khamtai sāhaoda ringphālāk i vang va. Okay. Yes. Hili rālaga nana impress sāmeithui kaji, or ringphāmeithui chi khikhala? Hili rālaga impress sāmeithui chi, chiakha, Tangkhulnao, khararnao kachungkha, 60 plus. Chang? Rā ithum city li pamda 55 plus bing 60 bing sāraira. Mazatharthura surgeon zatlei, chang? Yes, yes, yes. Iramnaobing hili khararnao kachungkha 65 plus bing, even nearing to 70s, active sālāk eina ngareoda theileilakha chi i, da ithumli kachungkha motivate sāi, athum ngareopailaga ithum kha mangareopai khala chi chang. Okay. Chi motivation kachungkha samphangai. Future li cities khangateili, apam khangateili host sākha mavāluira khala? Oh, unless and until church wui saklāk kahai engagement obligation leisā maningakha, hi yearly sāda iwui holiday wui atam sālagala, vāra, vākhavai sāra, kaji chi da, chi phaningda lei. Okay, okay. Yes. Last question. Yes. Na hi pastor akhana. Yes. Kha pastor akhana hiyākha ngareo theida khalei, phasā ngareo theida khalei, secret khikhala? Secret maleimana kha, yes. Iwui health conscious sālāka. Chang? Conscious sālāka. One. Two li, nganuilakha chava athletic sālāk kahai mina iva. Okay. Bible tamthuilaga, of course, college liva, ithum sports tava line da khalei ningthummo chang. Thālala, Varena mikahaiya phasā hina order ngutsi jihaoda hi asā mathāthura jiakha, ithum church li khada effective sāda order mathāra, chivang eina phasā hi i saklāk eina maintain sāya. Kashap eina tangda iya, iwui khangareo atam chi chi iya makaimana. Okay, okay. Yes. Chang, member bingla theingasaka chi. Yes. As, ningshi ringphānaira, kala nana pastor akha sāda yaokahoma akha sāda Hyderabad wui eina Dimapur li unglaga thāda ungreomida khalei youngsters bingwui vang kachangkhat yangkhui kapai, tamkhui kapai, shikhui kapai akhana hāngngai. Nawui ministry mangā vāmeilu. Kala next lila hikathā hakkhamei tournament samphangakha samphangluisei. Iva aya thiserra, nava aya aja kazangda ringphāna. Sāna, samphanglu. Thank you so much. Thank you, thank you. Ojā nana nawui aming kha hāngmihaolu, kala nana khi state represent sāda khalei. Oh, chila kha hāngmilu. Okay. Iwui amingna Jacob hoya, i hi Khamsomnaona. Arui hi Arunachal Pradesh wui representative sāda pamsāna. Arunachal wui, ya? Yeah, yeah, yeah. Nana aja hi tournament wui vang kaunglāka, ot rin hai la. Chiva tournament wui vang rinlāk eina khong kasā. Kazang kathum ngarānlāk haina ya zimiksho hi ya. Da ningshina ya. Office liva leave kathāda khuikhala chila theingaiya. Oh, okay. Ithumwui leave, ithumwui immediate controlling officer wui eina khui chang. Okay, okay. Nana tournament hili participate ungkasāli, nawui expectation eina hakmei sāka, nemmei sāka, the standard akha eina leisākhala chila kha hāngmilu chang. Okay, tournament hiwui ringkaphā khamathā akhana, okay, games wui competition la ngasādalakha, ina katheiliva games hiwui khamathā, tekhamatei kachungkha iwui thāda ungzanglaga witness ungsāya. Maram pava, Tangkhulwui mathāmeithui kaji players binglila interaction eina ngasoda ngareo kharum. Definitely, game hiwui khamathā akhana, Tangkhulnao ithum apam ngateida kayākha lei, yes, apam kachungli zatsālala, langmeida ngasotnaobing kharewui 20, 25 years wui thili game hina maram sāda ithum ungsamkaphang sāna wo. Da chi ningyānglāka. Okay, okay, okay. Future li badminton tournament hi, yeah, host sāngai leiakha khi area li improve sāngasakngaikhala? Badminton li. Badminton hi. Aja, okay, badminton, okay, hi. Mataimeithuida iwui khamachuk pava, arui hi All Tangkhul Veterans Badminton Championship sāhaoda. Initially, maningakha, the next venue kathā hi iva Ukhrul kathāli sāngasakngai. Ukhrul kathāli, yeah, yeah, yeah. That's so good. That's so good. Chiwui thiliva ithumwui ningkachāngwui lungli Delhi, Mumbai, Kolkata, Guwahati kathālila chang. Mathang mathang thāda chi khuivāpaira. Okay. Veterans bingna ngareoda khalei hi thāda ngareo theilāk eina zatda leida sānika, maningakha standard hi kathāda zatda leikhala, nawui opinion wui athishurda. Ai, hili players khamathā thāla tarākha zangpapam kujo. Langmeida ithum kathā thāda professional maningsālala game li leishihaoda, ningchānghaoda, hili ungkhangarum hi platform khak akhana hi iva rārāda khalei atamlila iva thāda support sāi hi, okay, khalei phālāka. Apong thākha khalei anywhere India li, city akhali host sālala na hi atam leiakha rāki kajina yo? Ai, amei chiva makashoi rālākra maram pava hi ithumwui ot kasāwui alunglila khamathā kachungkha lei, langmeida Tangkhul ruichumnao, chinaongarā, ngasotnaobing hithāda samkaphangwui tekhamatei chi chang, yes, iva kahaolāka. Cho, host bingli nana ningkashi kala tuiyār chi phunkhangai leiakha kha hāngmilu. Ningshishihaira kho, ajawui first Tangkhul Veterans Competition wui games li organize sāmida khalei nathumna hikathā you know, khikha initiative khuilaga rungkhami hi kachangkhat ningyāng unga, nathumwui rungkhami manga eina ithumwui ajawui game hi success 100% sāhaida iva shānkhuida ningshinaira. Okay. Thank you so much. Ara last question aja kupsang haosina akha phaningunghaira, ningli akha struck sāhaira. Na khi discipline li participate sāmamei khala? Oh, ina 85 plus, laga 95 plus. Kha kashap mikahaina khami va, thāda wuklungli yuida phaninghaira. Da aya kupsang haiga, aja kupsang nao khala? Iwui hi aya kupsang kahaina. Ai, thākha ithum hi category akhana. Ma, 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 chithāi. Da nawui opponent va hina, marna themphalung haiga, maningakha nawui phasāna kathei rit kahai khala? Ai, phasāva tip top na ya. Ai. Kha marakhali game sāhaoda. Yes, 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 yes. Game ngareoda khaleiwui alungli kachikathā factors la kachungkha ngareo papamei. Chikathāwui la zangmei practice chungmeida kasāla darkar sāpapamei chang. Okay, okay, yeah, okay. Cho, next tournament li va ojā mathāmeida practice sālaga ringphāmeida samphangpai sāluisei. Thank you. Ojā, nana nawui aming kha hāngmihaolu, kala aja na hi khi state eina rāda khalei khala, or city eina rāda khalei chili kha hāngmilu cho. Iwui amingna Mirchung Ningshen, Ningchao eina. Laga i hi half Shillong, half Guwahati. Half Shillong, half Guwahati. Iwui partner akhana Shillong wui eina, partner akhana Guwahati wui eina. Okay, okay. Aruirui kali pamda lei? I hi half of the year Shillong, half of the year in Guwahati. Okay, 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 okay. Kha nawui otpam khi sāda lei, kali chili kha hāngmilu cho. Ai, retire tākahaina, customs and GST li ot sāsāya. Okay, okay, okay. Laga ajakum retire tākahaina. Okay. Ajawui meet hili i yangakha ina rarmeithuilu pai. Okay. Among all the participants, okay, I think I'm the senior most. Age-wise. Age-wise, ya? Ai, mashunghai ji. Thākha zingkum kayākha haira khala kha hāngmihaolu. Ai, academy age is 61, jizala kha personal age was 64. Okay, okay, okay. Then aja Dimapur li, thāda ishiwui badminton tournament hiwui vang mang kharālākla? Ma. Ishi Guwahati eina Shillong hi ngarumlaga Shillong lāk shi ngareodina. I think August li. Okay. Then as Dimapur pāshilakha, ojā Ngamshaila ronglaga chieina as thāda Tangkhul katongawuila organize sākha phāra dei da ngazekhui chieina thākha, let's try out da sā chieina ajawui meet hi. Okay. Hi khaleina athumna mathālāk eina organize sāmida. Okay. Hi ungtāna. Tournament hi nawui expectation li hakmeida leisāka, kathākhala, chila kha hāngmilu. Expectation va first time sāhaida, chākha mi chungda respond masāmarāmada phaningsā chi. Matakhak eina haothui. Nashila ungrāda lei pung, okay, to on the way, on the way from Delhi chieina, Delhi group ungrāda lei, ya pung 12 li ungshungra chieina, yo, response khamathā, ya. Hyderabad pāshila ung oda, chieina, ya. Ishiwui ya pura success na da. Mi katong matheiranglaga success na da chungchung mo kahaina. Na khi categories meili participate sākhala ni? Ai, 95 and 105. Oh, 95 and 105, ya? Kha nawui hi aya zatthui kahaila? Kupsang kahaina. Haokaphokli kupsang kahaina. Aya haokaphokli kupsang kahaina. Ila haokaphokli kupsang kahaina aya. That's the beautiful part of this tournament. Tournament hi nawui vang va ringphāmeithui chi khikhala ajawui tournament sāda khalei? Well, thāda mi chang, aming shālaga azak matheirang kaji kathā. Thāda mi katong kathei samphang chi. Okay, okay. Laga nali samphang chi. Nali theikhalei da YouTube li yangsāhaida. Nali theikhalei, "Au, na." Chieina, nawui dress, look at me, dark color ko, ini photo namlungda da namlungda. Ringphānai. Ringphānai nana thāda khikha sākhami ya. Future li tournament hi ara kathāda host sākhavai sāda leikhala? Ina, I'm not like very core member of this committee. Kha thāda ithum opinion share sāmilu jiakha share sāna. Core member bing chili arui Themrekan Long, yang, arui Ngamshaiza Long, athum hina core member na. Da aja success hi theilaga next year la continue sāphalungra da shitsanga, laga, like, most probably, transportation khi convenience eina yangakha, either Guwahati or Dimapur. Chili sāmarāwui. Khangatei, like, Na Delhi eina khaung, Hyderabad eina khaung, or khangateikha Imphal, Ukhrul shongwui eina kharābing vang va. Chothaola ya? Ma, chieina hina ungtāmeida khalei thāi. Okay, hiwui kaphaningli. Okay. Athum core member bing decision eina vāra mo. Okay, okay. As, ojā, ningshi ringphānaire. Ajawui tournament hili nali rātheikhuida, rāsamphangkhuida ya. Thāda khararchan sā. Na iwui smash mde. Ya. Ai, thei, thei, thei. Ina nawui khangareolāk teokha clip kapkhuihaida lei. Cho, cho, zingkum organize sāsākha chili samphanglāksa. Samphang, ai, samphang. Samphanglāksa, ningshihaira ojā yo. Cho, cho. Thank you. Zathaila. Ojā nana nawui ming kha hāngmiyo. Oh, ili. Ili, ili. Ili Masotmi ya Zingsimrui hoi. Aja hi first Tangkhul, All Tangkhul Badminton Tournament 2025 hili Delhi wui representative akha sāda khaungnai. Chieina ajawui tournament hi kathā leikhala ojā? Ai, ringphālākda lei. Da, nawui expectation eina hili ungkatheiwui kayākha difference leisākhala? Difference va tarākha leiya. Ava hāngmilu jo. City li kahakli khalei hall eina kateoli khalei hall la ngateingaida lei. Hi ventilation la maleithu, exhaust fan la mazangthu, AC la maleithu. Chihaokida ithumna khangareo kasai kajiwui apam eina va ngateingai leilei. Kha thālala humid sālala hi tournament sāhaida thāda cooperate sāla ngareo kahaina. Okay. Court bing hi yangakha court bing mathālāk eina maintain sāda lei. Hili unique sālāk eina kathei akhana va net hi kali kathā nemhailala srei kapai sāngaida lei. Hipa hivala Delhi lila maleimana hi. Okay. Delhi lila maleimana. Delhi la mathāda Sri Fort, Dimapur li khaleilākmana. Mai, Sri Fort lila maleimana. Ithumna vāngareoching kaji apam khi holikhala Ashok Vihar chila maleimana. International Stadium arui Sri Fort chila maleimana. Rohini Bagh la maleimana. Rohini Bagh la maleimana. Da hipa hiya khamathā idea lāka hipa hi. Okay. Then na aja hili ungda khalei hi, himang participate sāra da kaunga, maningakha khangatei otla leihaida kaungla? Sāngaiva tarākha leikha, kaphaning eina sāngaipa hi mangaraichāpaithura kajipa va, hili makupsangthuki da khangateila masāpaithu. Kha thāda sāngaiva kateoteova sākhuihaira. Kha arui hi kasā khalei laga 85 plus wui semi final ngareoki sāthuihaokida chipa chi yanglaga chiwui thili kathā sikhala kaji yanglu ma. Ajawui semi final chi yuilākra da machukda leila? Hoi, yuikhuilākra ya. Kala khipāshi team li tāda khaleikhala? Hai, hi matheiranga arui aruiva. Ojā Themreikhan eina Ojā Ireichan Raising eina Hanison eina David ngareolaga khayuipashi chili. Yursem Vasim inina semi final ngareo. Kali kathā yuisākha, chiwui pheisā chi khi sārakhala? Ai, prize chungnaida, organizer bingla nganālu. Prize chungnaida chipa chi, khi sāsikhala matheirangai, kha thāda yangphur masei, yuikhuiphur sesei. Na ajawui tournament hili cities bingwui eina mi hiyākha rāra da mamachuksākhala, maphaningsākhala? Hai, mipa va chungmei sālapai da phaningai. Okay. Kha last minute li Ukhrul pashiwui eina kha back out sākahaipa china teokha teohaowa de. Okay, okay, okay. Kha first All Tangkhul Badminton Tournament veterans bingwuili thāda first tournament li hiyākha rākahai hiva thāda mathālāk haira da shitsangai. Hina motivate sālaga rākhara zingkum bingli chungmeikharda rālākra kaji shitkasang kachān lei. Na veterans bing hi nawui phaningsā eina ngareo theimeikha, maningakha ngaraichāna, maningakha steps teomeida zatsākhala? Hais, ina phaningsā expectation li chuikhameila zangda lei, nganemkhameila zangda lei. Thāda khangareova ungtālākda lei. Khanaokum, khanaokumlila rārāda khaleili thāda hikathā cities khangateili organize sākhana vāra da machukda leikha, kathāda leikhala? Ai, vālākra ya. Kathāda ithumla khanuithot akha sāda, chikhara veteran li kazanghaokida, naoshinaobingli motivate kasāla sā, hithāda ithum rāngarumlaga fellowship khangarum, changmei khangarokla sālaga naoshinaobingli encourage sākhavai, motivate sākhavai, ithumna ngareolaga naoshinaobingli katongphai sāki. Ajawui veterans wui tournament hili shanaobingwui makazang hi, shanaobingli yangkhai kahai ka, khangareo mi malei chieina thāda organize masākhami ka, maningakha athumwui vangva inconvenience leihaoda, mazangngasak kaji maraokhala? Hipa hiya Tangkhulnaowui ngachaili ngalānaobingna badminton khangareo hi chungdala maleimanei. Laga matailāk eina athumwui phuthuihaiakha naongarā leihaokida, chikathāli yangkasangwui vang eina khangareola mangareorarthu. Athumwuila teohao jihaida athumli kasang hi kateokhava pharak tāda leiya. Kha thāda inclusive sāmeikhavai, jiakha ngalānao, yaronnao, o male female bingwui ngareopaikhavai, khokkha sākhavai jiakha thāda team machunglala invite va sāpaiya. Kha ina kasā kaphaningli athum hi agahar ngarā zatthuihaiakha athumla zatkapaila maningthu, kaikhana ngareokhala kaikhashiva makatomthukida hikathā hi tournament hili kharā hiya, kateokha chotlapai kajipava hipa hiya naoshinaowuila maningla veteran bingwui sāthuihaokida, hikathāli rākazangva kha chothaolapai. Kha for example, ithumna Ukhrulli sākha, Ukhrulwui einava thāda miva kha leisāpai. Imphalli sākha, Imphalli kha leisāpai. Kha city khangateiwui eina travel sālaga, hikathā tournament li rākazang chi hiya kha chothaolapai. Okay, okay. Da ajiwui organizers bing hili nana hāngchiphungkhangai kha leila kha hāngmilu cho. Ai thāda first time kasā hili kachāva chālākda leiya, sāda khalei hi kha ngareoda khalei hi matheimana, discipline va hi chungna haoda kaikhava chotlākda lei. Kha thāda inclusive participation bing participate sākhavai vang, hila phālāka da shitsangai. Rākhara atamliva hipa hi thāda kateokha mathāmeida organize sākapai leiya. Communication hi mathāmeira, fixture kathā hi shokmira, prize money hi chungmeira, laga thāda mobilize kasā hi kateokha mathāmeida sālaga, chieina hili, Dimapur sāthuihaida apam hi matheithukida matheithura kha, ithumwui kashak kazā kathā hi, ithumna kapam apam Delhi kathāli kateokha paimeida khalei thāda leiya. Okay. Da hikathā hi, hithāda tournament kasā atamli kateokha subsidize rate eina sāmikha ungtāmeilapai da shitsang. Okay, okay, okay. Ajiwui tournament hili rating 1 to 10 milu jishi na kayāna? First time sāhaokida thāda, first time kaji hiva thāda hiccup kachungkhala leipai. Yes. Mathālāk einala sākahaila sāsāpai. Da i thāda, 6 out of 10 mihaora. Okay. As, ningshinaira ojā. Thank you, thank you. Semi finals ngareo chili khayui samphangranao. As, ningshinaira. Laga prize samphangakha ithumlila treat sālu. Ai, chilāk, chilāk, chiva. Iwui paisāla sangna sākini chi, chi tungni. Chipa prize na chungnaida. Yaruibing katongana, prize chungnaida nawui paisa sangki jina. Ningshinaira, nashi Delhi team li mahaimeilu. Cho, cho, thank you, thank you. Chi nashiwui sāranu. Ai, thank you, all the best. Thank you. Ningshinaira, ningshinaira. Ojā nana nawui aming kha hāngmilu. Kala khi state eina rāda khala, kala khi categories bingli yaoda kha. Iwui mingna Songam Rumthao. Ukhrulwui einana. Okay. Pamda khalei Alungtangli pamma. Langmeida arui Manipurli kapam sāna. Arui category ngareoki kaji hi 45 plus single semi final li kazanghaira. Okay. And 105 semi final kazanghaira. And 95 plus, okay, semi final. Okay. Uttu jino katong ringda leila kha. Ai, thāda ringda. Nawui zingkumla kha hāngmila kho. Actual vana 53. Actual vana 53. Kakapik vana va? Ai, china actual la. Actual lākda lei ya? Okay, okay. Laga, aja nawui zingkum atamli laga tournament khalei hi, na khaleiwui eina ngareo sāphalungra. Maningakha thāda, khanuithotbing hi, teams kathā ko, hili ngareolu da katom sākhala akha hāngmi. Ai, khangareo nganuilāk eina ngareora kai. Thāda, class 3, 4 wui eina ngareo phok kahaina. Okay. Kha, kateishongna, kateokha ngareothu. Football la pai, cricket la pai, hockey la ngareo kasā. Okay. Laga naoda ara lairik, thāda retire tākahaina ara lairik tamkup chieina ara badminton shong ung ngareo ungli kahaina. Okay. Chikathāna. Okay, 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 okay. Na nganui kachāng hi coaching kakhui kathā leila? Nganui kachāng thāda nganuilaga akha khani shida khuikahaina. Oh. Larailaga akha shida khui. Intensive eina masāmana kakhuipa va. Intensive eina masāmana, i khalattana. Thāda practical eina hotnālaga. Okay. Na ajawui tournament hi nawui phaning kasāli chuimei sāka, nemmei sāka, maningakha thāda nawui kaphaning eina ngaraichāda leisākhala? Ai, haokaphok sāma first sākada ina iwui theikhavāli hila beyond the, above the par. Thāda kashung haira. Kha Mathāva ma, mathāmeiva, next pava. Okay. Committee set up sākahaiwui thili yang. Committee set up sākahai thili yang. Kachiwui thili, thāda mathāmei kharao. Aja hi Dimapur li sāhaola. Ara Dimapur li. Naoda Delhi li sā, o maningakha Hyderabad, Chennai li sā, kha mavārangla chithāli mathā. Chila vāpai, depends on the organizing committee, ashina shapra. Okay. Ashiwui member chungakha kaji mai. Ashi member machungakha ashina marar kaji mo. Okay. That depends ashiwui tungli khalei. Okay, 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 okay. Nana hili rālaga ringphāmeithui kaji experience akha kha share sāmi. Hili ringphā hi yangakha mai accommodation na mihaira. Thāda, chieina, thāda conduct sā hi, to matches conduct sā hi, okay, mihaira. Ithum matairana referee bingwui khangachon, umpire la leihaiakha ithumla kongmei kida. Yes, yes. Player as a whole, ngareo focus kasābing, khangareo active kasābing vanga. Athumla involve masāakha, athumli play li atam miakha ringphāmei kida. Okay. Matairana athumli line judge sāmilu, committee or fixture kasemli kazang ngachonmilu kaji hi. Player thāda kathembing vanga khuichot tao. Okay. Chieina chipa china technical kateibingna ngachonmiakha ringphāmei kaji. Thāda chithāda leida khaleina. Okay, okay. Thāda kateibingna ngachonmida khalei hi. Athumli ningshingi. Okay. Nawui team hi aruirui nawui ningli yuira da machukda leika? Ai, aruiva, ma. Aruiva thāda yuira, semi-finals na arui hi, yuira da leidalei ningli ya. Ningli yuira da yuira da leidalei. Thākha na hi Ukhrul represent kasā ko? Okay. Ukhrul represent kasāna ya? Okay, yeah, Imphal maning ya? Imphal maning. Okay, Ukhrul. Okay. Cho, ojā, mahaimei ringphāmei. Cho, cho, cho. Kala khayui chi nashi ringsāra. Okay, da. Ina samphang katongali nawui opponent li lākhi khala yuiranu da hāngsa. Chithāra, chithāra. Da khipāna yuini. Khipāna yuini kha matheithura. All the best, ojā, yo. Thank you. Ningshinaira. Okay. Acha. Ojā, nana nawui aming kha hāngmihaolu se. Ili Ruchimao Machinao, i hi Chongkhawui eina ne. Oh, Chongkhawui eina yo? Kamjong district near. Okay. Na aja tournament hili thāda hiwui vang mang kharālāka, khangatei vangla kharākhala? Ai, tournament hiwui vang kharālāk. Hiwui vang kharālāk mane. Da ayana khi categories meili ngareokhala? I 105 kala 95 li doubles li. 105 kala 95 li. Khanini thikahai ka? Khanini thihai. Thāda aja thāda yangkhavai kharālāk mane. Yangkhavai kharālāk. Ash. Na aruirui khi sāda leikhala kathā ka? Chila ka? Iwui ot pamva hina kaji maningmana, social worker akha sāda pamda lei. Okay. Kendra li ot sāpai thāda chila sāda pamda lei. Okay, okay, okay. Tournament hi na nawui rāki kajili expectation eina hakmei leisāka, teomeida leisāka, kathā mamla? Iwui tournament hiliva just for iwui physical wui vang eina. Health maintain sākhavai vang eina thāda, kasonawui interest li imang sāpaithuda athum kachap chili. Kathemva maninglaga athum kachap chap pam chili thāda ngayur. Okay. Thāda thāda kachapne. Na hi Dimapur wui, Dimapur ji, Imphal eina kazang sāka, Ukhrul eina kazang sākhala? Imphal wui eina. Imphal wui eina ya? Imphal. Nashi Imphal hi mi kayākha khala? Shi mi chishat. Oh, nashi mi chishat ya? Da ringmeimeida leika, thimeimei haira kathāda leikhala? Shi hi kachungchang thisera, ara semi final akha leida lei. Okay. 35. Da hili nana rālaga nawui ringphāmeithui chi experience akha hāngmilu ka? Ai, ringphāmeithui kajiva hili rālaga Tangkhulwui officers bing, thāda Vareshirinli na, pastor associate la, ithumwui bureaucrats kachungkhala rātheilaga ngasotnao thāda masāsālala thāda rāda kathei sanglaga chiwui ningkhamayung kachungkha samphangai. Okay. Thāda ithumwui kam thuika atamli matheirasālala kathāda rākathei sāni. Yes, yes, yes. I vang hi khokmi khop kaja pleasure akha. Okay, okay. As, ojā nana atam hithāda khami vang ningshi ringphāhaira. Nashi team ringda khaleibing chi, chili mahaimeiranu, mathāmeiranu, kala khayui chi ngasāranu. Ayo. Akhama ngaora ka, kathāra? Shi Monday li zathaora? Atamli yangra. Okay. Kali kha kateokha thākha, ngazingvala shokkhavai la sāda lei ase. Ai, aja mashoklu yo, aja katonga closing ceremony zangsi yo. Ai, closing ceremony wui thili. Sāpai kajina, kha masāpai kha akhama. Sunday changva mazangngaimada akhama. Okay. Hi kathā sila da Monday li zapai kazatra da kaji. Kumchula, bawanda lei. Cho, ningshi. Once again, ojā ningshina re, oh. Thank you. Ojā nana nawui aming hāngmilu, kala na hi khi state wui eina or cities wui eina represent sākhala, chila kha hāngmilu jo. Ili Ungning Horam hoi, Phungcham wui eina. I hi Otpamwui posting va arui hi Guwahati vak Nagaon li pamda leiya. Okay. Kha Imphal li pamkahaokida. Chili ishi practice sākahaoda Imphal eina zangsa, Imphal eina kharak sāna va. Guwahati li khi ot sāda leikhala jipa chi angla kha hāng. Bank li sāi va. Oh, bank li ot sāi. Bank li sāi. Da ajiwui veterans wui group li na kharā hi. Thāda nawui expectation eina hakmeida leisāka, theomeida leisāka, maningakha thāda soso eina chālāk eina leisāka. Aish, ithum khareli tournament host sāngaroklaga thāda ngareo khangarok chi. Aja hili rālaga expectation li mathāmei kharda leisāya. Khareli ithum just casual sālāk eina rālaga get together sālaga thāda ngareo ngarumrung ngaomatla. Aja pa hina teokha standard pa chi. Okay. Mathāmeiya. Thāda ithum mila thāda chungmeida samphangra. Okay. Thāda kateokha upgrade sāmei kharāra, mathāmei kharāra. Upgrade sāra. Ma, ithumna phaning sāli mathāmei kharda leilei. Okay. Organizers bingla yang. Hall la, court la, thāda. Future li hi organize sāluira jishi jina rāra ka marāra khala? Ai, rākhavai sāsa, phasāna makazā sākha. Rākhavai sāsi khamathā platform akhana da khuiya. Okay, okay, ma, okay. Ithum va thāda, ithumwui platform yaron ngalāwuila, phanit phanaowuila, student wuila, tarākha lei, kha hikathā ithum Tangkhul veteran khararnaobingwui ye. Shimpanhailaga thāda 40 plus, 50 plus, thāda 35 plus bingwui platform hi pāksā masamphangmamo. Okay. Thāda ithum thāda interaction sāngarokla ringphānālaga samkaphang thāda. Okay, okay. Thāda social wui life hi revive sāngasak chila yang. Otpamli pamshon machila thāda chi Tangkhulnao matui khangarok hi. Ini samkaphang hila yo. Yes, yes, yes. Aming mangli shāngarok. Arak zangkhat theoka yo. Numrakli YouTube li nawui theithei chi. Mei khor, mei khor ngamda. Ajiwui tournament hili nali rating milu chi 1 to 10 li kayākha mira khala na? 1 to 10 li 10 mamipai sāla 9 la miora mathāi. Thāda ringphāi. Ningshi ringphānai. Laga future lila hi mathāmeida organize sālaga ithum samphangchingkhavai sāsa. Chithālāksa. Thāda hāngngai yo. Jo, jo. Nashi team hi arui ngarao lei yo? Arui hi ishi team hi khani vātda lei, 105 la lei, okay, 95 la lei, ya. Okay. Khangatei thisir, single event. Mahai mei ringphā. Jo, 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 thank you so much. Okay. Ojā nana nawui aming kha hāngmihaolu jo, laga khula hāngmilu, kala na aruirui hi khi state eina kharā khala chila hāngmilu jo. Iwui aming Vareishang. Okay. I Ukhrulnaona. Ithum Ukhrul eina kharāna, chonang, Dimapur hi zangreoda khalei hi yang. Ina ngareoda khalei hi category 45 singles, okay, and 105 doubles, 95 doubles, 85 doubles da ngareorā kahaina. Nashi Ukhrul eina mi kayā zangda leikhala? Ishi Ukhrul einava mi horchak kahai yomda ru kha tharā shikha zangda lei ishi. Tharā shikha zangda lei ya? Tharā shikha karpai. As, ringphāi. Da nashi aja hi yuira da machukda leika? Kathāda machukda leikhala? Ai, khayui chi, thāda ithumna ngareoraka the best ngareo kahaina da khayuipa chiva, chiwui ningrin einava mazangmana. Okay. Khamatairak eina aja kazangpa va, ishi Tangkhul khararnaobing, khamatairak eina badminton hili leikashibing, ai, ara apam ngateiteidawui eina. Okay. Kathem officers bingla, kala khararnao kachungkha ungda ithum chakmai theingaroklaga. Okay. Hina khamatai sāda ningrinna. Veterans bing hi nawui kaphaningli ngareo theimei sāka level chi ya, nawui khamachukli ngareo theimei sāka, maningakha horchak eina leisāka, maningakha nemmeida leisākhala? Ai, kharewui einava arui compare sākha, aruihon mathāmei kharda ngareohaira. Okay. Ithumwui khareli khangareova carpet mang vāsāthu. Oh. Khareli ithum haokaphokpa va kayāngli ngareoka outdoor. Christmas kathā hili ithumwui competition ngavai wo. Okay. Chikathā chili ithum ngareo. Or thāda kayāngli ithumwui shim ngaremli ithum court semkhuilaga ngareoda chikathā eina haophoklaga. Okay. Aja standard hipa hiva mathāmei kharda ithum carpet hi, Ukhrul carpet hi ngareo kahai standard mathāmei kharda. Okay. Na nganui kachāng hi badminton ngareo sāla? Ishāmei ngarāi hi teomei ngareo. Kha ishiwui kayāng chang hi court akha lei china. Outdoor ya. Okay, chieina okay. Chi, ada frame la, ava wooden eina frame sāsā, da chikathā chi singkha ngareo phokla. Okay, ada lam man. Okay. School kathāli teomei ngareo. Da na ajawui organizers bing hili nana hāngchiphun khangai, hāngkhangai kha leila? Ya, organizers bing hi ningshina kachangkhat ko ajawui ya. Ithum hikathā platform hi athumna mangaranmi chi. Ithum hikathāwui atam samphangki chi maningla. Okay. Chieina athumna tarākha eina ithumwui badminton lovers bing, hithāda apam ngateida cities li pamda khalei officers bing organize sāmilaga ithumwui chakmai theingaroklaga samkaphang thānai ringphānai. Ithum khayuipa china secondary na. Okay. Kha zangreolaga zangtheingarokwui. Hi thāda ringphā kharā. Next tournament hi Delhi li sāra chi example. Chennai li sāra chi, matārakhala mavārakhala? Tārakra ithumva. Ya, chonangla, Kuwari tang ngareokahaina. All India wui. Okay. Nacho nangchamla Senapati la ithumwui Naga Hill District la vāngareolaga, National Than vāvālaga chi. Ringphāna. Zingkum shini chi chi kari ithum tournament hi thāda zāchingda Manipur ithum Hill District National Than vālaga yang. Ithumwui vang maningmana National Bini. Thākha na hi badminton wui coach kasā kasāla? Hai maningmana ithum thāda just ithum ngareolaga Ukhrulli ngareoda khaleina. Laga National Bini tournament leiakha thanvāda chili shu zat. Okay, okay. National Bini encourage sākhavai maningakha ithum khararnao ara medal samphangda, certificate samphangda, khi sāvai ru ithum ara 57, 58 zatda khaleina zingkum. 57, 58. 57 zatda khaleina. Da aruiwui shokrāda khalei khanuithotbingli nana hāngchiphun khangai leiakha, badminton hiwui through eina, iwui channel hiwui through eina, kha hāngmilu jo. Badminton hiva ithum kaphungnaobing vangva ngareopailāk kahai sports discipline akhana da khuira. Aja ithum khanuithot phap makatābingna, ithum Tangkhulnaobing hina basketball li ngareo zatda khalei, ithumwui naongarā chithāda zang china, ithumna badminton ngareolu jila athumwui khanganui, basketball li mi kachuichuina, yes, ngareoki kaji game da, da phap matāthuki da athumna chithāda ngahom zatda khalei, da hāngkha, kachangkhatva badminton hina ithum vang chāmeithui kaji discipline sports akhana da khuiya da. Okay. Hili encourage sāsersa, hili ngareomiserlu ithum, hi sākapai ithum potential khalei game akhana da khuiya da. Okay. As, ojā nali ningshi ringphānaire. Nashiwui play mahaimeiranu, ringphāmeiranu. Khayuiya chi nashiwui team sāranu. Oh, thank you so much. Thank you so much, ojā. Bye. Nawui aming kha hāngmihaolu. Laga kajiwui eina participate sāda, khi city eina kharākhala chila kha hāngmilu. Ili Yuthan Mole ya. Ina rāda khalei hi Imphal wui eina. Imphal wui eina ya? Imphal wui eina. Okay, nashi kayākha leila? Shi hi mi 10 sāda khaide. Okay. Na hi khi categories meili ngareoda khaleila? Hi categories kathumli zanglei. Kathumli zangda khaleina. Arui zangreo kajipa hina quarter ka semi khala? Arui hi semi final ngareoda lei. Arui, okay, 85 plus. 85 plus wui ya? Okay. Kha yuira da chance khipāshili ngareora khala? Shili ngareoki kaji team nganphāda lei, aruiwui ina kasā thākha Thanriso. La. Okay. Hyderabad wui pastor ni. Aina join mino. Okay. Ningli mathākra. Da ningli kathring kateokha maleimala shili? Ningli mathālāk haini. Kaji ara 50-50 chances. 50-50 chances, ya. Da nawui injury hi kathāda sāthu kahai khala? Ai, rei sāphalunga khaleiva, i kharāli ya. Khalei i injury khaleila rāphalung. Okay. Da shoulder li. Da hinei kathāda ringphāmei jila, mathāmei jila? I muscle chi khummi ya. Okay. Ayana hit neilaga last match sangve. Okay. Mangrao pali mura tu pamai sa. Arui ngasāngwuila thui jiva. Okay. Improvement teokha. Okay. Pha sangve. Da ajawui tournament rāda khaleiwui experience la kha share sāmilu sai. Ringphālāk iva tournament hi hithāda kazat hiva pak maleimana. Iwui vang da khalei. Kazatva. Okay. Da apam tong hai kachungkha eina rālaga. Shanao kazamla samphang. Okay. Ithāda kharai main ila shanao kazamla apam teiteida pam tong yao zatda leida sā. Okay. Chieina chila samphang ngaroksa da. Okay. Da khangareo khangan mangla maningla shanao kazambingli da. Khangarum. Samkaphang ila. Da. Chilila ngasāmda da kharāna. Okay. Phai mibing. Da mathālāk eina reoserlei, fitness la mathālāk serlei, thāda machihānlākla. Okay. Fitness mathālāk eina leino da theilei da phai. Future li tournament hi kathā hi, Delhi li, Hyderabad li, Guwahati, Shillong kathāli sāsi jiakha vāra ka mavāra khala? Vāpai, sikhava apam khidaliva. Chili depend sāhaira, ithum shuti kathā ya. Kha sāra da Tangkhulnaona sālei kha vāra haophok haina da. Siva siva. Sāra jiakhava, ne sākhava, vāra. Okay, okay, okay. Ai, phone masangla khim damne. Nashi Imphal wui team hi uniform ngavāla? Uniform kaikhana ngavāhaira partner ya. Kha ithum me, mo akhali category kathum kazang kala. Kathumli partner sāki kaji, uniform sāki kaji chila. Category teiteida partner teiteida ngareo hao. Chi tungli tungli. Kohon ni, shinshonao mo, chi maikha. Kaji uniform la, dedicated partner akha khalei maningthu kada ya. Kajiwuiliva, ishi uniform sāthura. Okay. Tournament hili rālaga ringphāmeithui kaji experience akha kha hāngmilu jo. Thāda Dimapur hiva i kakhane kharāne. Mama ya. Da khare phungra pam chi kazang shi, khani sāra pam da. Ai, phālāka da rāyangkhui. Ara weather la. Cancel sāngaira. Chieina, Dimapurli zangngai ningli khangai. Okay, yang rā, okay. Yaothui rā pamda la. Chi akhana. Kha main sāda mai, ithumna tuili sā, ngareo thei, chithei, chithei, chi sāngarok la. Aja, mi kaina rāthei khangareo, or opponent sāda rāngareo khui chi. Okay. Chipa chi thāda, chiwui chang sāngkaphang chi. Okay. Thāda yang sākhangarok mang maningla, tongla, tong tei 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 rāla kha. China ringkaphā experience sāra ma zu. Tournament hili nana improvement area leilaga sālu chi khili sārakhala? Improvement. Ma, aruiva maleimana ve iwui vangva, chikhava, mai khareva khare haokaphokna yang. Timing runo, pam arrangement la komlākda lei. Thāda arui zangva, thāda chiwui improvement area va, hila kathāda va, thāda hāngkhavai va maleimana. Okay, okay. Kum akhana thāda mavākashung, mavākapai, thāda katongkhali vangva, kapen maleisālapai kha. Okay. Matheithura iwui vangva, thāda, hi khamathāmana, arui zangva chi, kapen maleimana. Okay. Cho, aruina zangreoki kaji, ringphāmeilu, mahaimeilu, mathāmeida ngareolu, hāngngai yo. Cho, daona nawui aming kha hāngmiao, kala khi, kajiwui eina participate rākasā khala jila. Imphal ka, Ukhrul ka, Chennai ka, khikhala. Jila kha hāngmilu cho. Iwui aming Soyajing. I Imphal wui eina participate rākasāna. I arui hi 85 plus li semi final ngareo rāra. 85 plus li semi final ya? Na hi masot mi sha kato ni ji thai ya? Ma. Nani hi ni pa ngareo thingmeila? Ai. Mangareo ngaromada matheithura chiva mai. Na aya ana petta shaoda ja mathāida hāngda lei ko. Ai. Khangphida mathā lei. Kha hi. Nana yuimara va, ana yuimara khala? Sā sā ning lei wo. Okay. Nana arui zangreoki kaji hi, yuimara ka, mayuimara khala kathā khala? Ai, thāda, yuipaina la hope leida lei. Okay. Kha akva sila mathālāka. Opponent va sila mathālāka leida lei, chieina. Okay. Thāda ishila, thāda sāra da pamda lei, ara. Okay. Na Imphal li khi sālaga pamda leila? Imphal li police na i. Police na ya? Thāda aja hi matailāk eina tournament hi kazangra da kakā ka, ot kateila leihaida kakā khala? I kachangkhat va, i badminton khangareo hi ningchānglāka. Chieina i tournament hi rālākra da kharāna. Hi rālākra da kharāna. Mai, ot da office li leave kathāda khuihaida leikhala? Office li va si sharli yang. I tournament vāngaida yang. Tangkhul veteran wui badminton tournament leida, ali hāngkhuilaga kharāna. Kazālaga zatda khaleina da mahāngdala? Ai, mahāngmana ya, kathāda kapi. Direct yang, kha tournament hi, hili kakā eina ringphāmei sāka. Maningakha nawui expectation eina nemmeida leisākhala? Ai, expectation eina hemmei kharda leisāya, ringphālāka. Okay. Kha i reda wui eina Dimapurli pam rāsāhaoda ya. Thāda Dimapurli kharā hila leishilāka, ringphālāka. Okay, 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 okay. Tournament hili nali rating milu chi kayākha milu na? Ai, 1 to 10. Aja hina first sāhaokida iva 7 kathā mihaosi. 7 kathā? Chieina 8, 9, 10 mamipai ji. Ai. Tournament hili organizer sāmi hi teoka. Hāng. Ayarnaoli thāda sai sakrora chi ya. Teo tournament sāhaokida ya. Ngaran mi si para da. Asuli feedback jihaole ya. Ka teo khavāt leilei wo. Chiwui vang eina nemtāmei haila. Oh, chiwui vang nemtāmei hai. Khangareoli maningmala? Khangareo shongva thāda, ringphālāk lei. Khangareo shong yangkha tharā mihaora ya. Okay. Asta ni ringphānāhaira. Na mathāmeida khi kasālaga, yuikhavai sālaga. Ngai yo. Thank you so much, ya. Nani arui khangareo chi khi categories li khangareo khala? Iwui chi 85. 85, ya? 85 plus. Pai, teo kamei jila, 85, ya? 85. Nanina yuikahai sāla? Ma, inina yuikahai. Thākha nani hi final la, nanina yuira da machukda leila? Thāda iniwui opponent ngachaili arui china tough sāmeithui da phaning sāna. Okay. Final li va saklāk majimra da phaning. Final li saklāk majimra da machukda leila. As, spirit hi mayāngaida lei ko. Nani khani hina, khi city eina join kasā sādo? Or state? Ina Ukhrul wui einana, ana Dimapur wui einana, ini combine sālaga. Nani combine sālaga ya? Yes. Okay, okay, okay. Da ajawui thāda Dimapurli kapambingna, nashi team na jihaorali, nashi Dimapurli kapambingna jihaorali ya? Yes, yes. Hithāda organize kasā hi kayākha sak, kayākha pai khala? Ishiwui hi mai, saklāk kahaiva masāthu, khiwuivang khala jiakha the players katonga apam katongawui eina, they showed this enthusiasm kasā kala athum support, I mean, hithāda organize sāsa kaji chi leihaokida. Yes, yes, kayākha masakthui kasakva ya. Okay. But thāda financially kateonao hira kasā chi malei. Otherwise, thāda ringphālāk eina, and then smoothly. Okay, okay. Mathālāk eina thāda Okay, okay. Ojāna arui khi sāda leikhala? I as a, I entrepreneur. Okay. Dimapurli base na iva. So I'm into telecommunication. Okay, okay. Thākha aja tournament hi zanglākra da kazanglākda lam ningla? Ishi all Tangkhul veterans hai zanglākra da zangkai. Ningyāng ungna ringphānai. Laga ojāna na Ukhrul eina kazang hi. Yes, Ukhrul eina. Thāda tournament hiwui vang kazanglākda lei ya? Tournament hiwui vang zanglāk. Ngareokhuilākra da? Ngareokhuilākra. Thāda nganui kachāng eina ngareophungla na hi, mai, ngareomiya khangasāla? Ngareolāk eina ngareophung, zingkum shini eina ngareophung. Zingkum shini eina ya? Laga na arui khi sāda leikhala, kathā mai khala chila kahāngmi ya? Coach sālaga ngasāmda lei, ishi ma coach kateo lei. Okay, okay. Ishi Tangkhulnao veterans bing hi, nanina khamachukli ngareo kathei hi, ngareo theimeira da machuksāka, maningakha naniwui level expectation chili leisāka, maningakha nemmeida leikhala? Aja tournament li ba? Aja tournament li. Aja tournament li, thāda mai. Ishi Tangkhul veteran rāra leida, ishi kachāng mang samla practice sārāya. Veteran bingna men's bingli challenge sālaga, practice sārāda aja tournament li mathālāk eina mathāsang ishi Ukhrul eina. Okay, okay, okay. Laga ina ajawui tournament hili khavāt akha kathei hi, shanaobing hi players malei chieina athumwui include makasāka, maningakha athumwui kaung khavā kapi kapamwui inconvenience wui vang eina makazangka, ajawui hili shanaobingwui vang mazangmimana wa? Ma, ina, shanaobing hi, yes, ishi include sāngailāka. Kha arui veterans chang hiliva, shanao hi kayākha maleimana. Laga hi veterans haokida, all Tangkhul veterans haokida. Yes, yes, yes. Whereas in coming days, naoshinao ti shokra lei, under 13, under 16, under 15, women's li lei lei. Da hi, the next paliva, athumwui suggestion pana va open, ya, women's la, men's la zangsa da ya. Okay. Veteran mang maningla, chi sākhavai suggestion sāra. Okay. Nala hāngngai leikha hāngla arui chi. Mashunga ao chi horzang ni ina hāngngai jila. Okay, okay. Future li ara tournament organize sā hi first all Tangkhul badminton tournament jihaola, 2025 jihaola. Dimapurna rungmi kahai lei hi, nashina organize sāmi kahai. Ara rāra da khalei hili, himangli rungra da machukda leika, cities apam khangateilila rungra da machukda leikhala nathumwui hi? Ishi hi rotation basis eina sāsa da va lei, lei arui chang va ya. So maybe the rotation sāsālala extreme corner thāda thākha va, communication va hi kha sākhaora convenience masāthu. Chieina center kasā either Dimapur, Guwahati, yang, the Shillong kathā chili concentrate sākha phāmeini kada machuka. Okay, kha, okay. Future li khi matamne, ishi Ukhrulna host sāra, Imphalna host sāra, yang, Chennai, Bangalore, chi well and good. Okay. Okay, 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 okay. Laga aja tournament hili cities khangateiwui eina, laga chungra haola state khangateiwui eina ya. Yes, yes. Chithāda rāra da machuksāka, nathumwui expectation eina chungmeida rāka, teomeida rāda leikhala aja hi? Oh, iwui kaphaningli va badminton player hi chunglāk eina matheisāmana. Yang cities kateili ya khangareora da maphaningsālāmana. Kha kaikhana hāngda marākhararla zangda lei da hāngda lei. Yes. Thākha ina expect sāwui eina chungmeikharda rāda lei, khangareola mathāmeikharda rāda lei da shānkhui. Okay, okay, okay. Ara nani khani finals hi khipāshili tamrao khala? Semi-finals. Oh, semi-finals, ya? Semi-finals, ya? Semi-finals. Okay, semi-finals hili nani khani mahaimeiranu. Okay, thank you. Dress la horchamriri eina ya. Thāda pura Tangkhulnaona yellow sang hi saklāk. Chieina mahaimeilu, ringphāmeilu, khayuiya chi naniwui ngasāranu. Team katongli hāngda khalei hoyo, nanimangli maningmana. All the best. All right, thank you. Thank you. Ojāna nawui aming kha hāngmilu. Kala na khi cities eina kharā khala. Chieina kakathumali na khi discipline li participate or categories li participate sāmei khala chi kha hāngmilu cho. Iwui aming Lakson Mokung hoi. I Guwahati eina kharāna. Khala kha hāngmilu. Laoshingkhuwui einana. I chang. I hi doubles wui 75 plus li akha zanga. Then singles wui 45 plus li akha zanga. Okay. Doubles wui chi second round li thihaowa. Singles wui la arui chang ngareolaga semi-final li thihao. Oh, thākha aram mazanglimne. Arui maleilima. Kupaire, iwui va. Kupaire. Thākha Guwahati hi kahaora kha pamphārakla? Aja va pamsanghaore. Okay. Ishi asham ngazin chong lumshilaola sāsa da hāngda lei. Next program sākhavai khararchanla sāsa da hāngda lei. Okay, chi zangkhuilaga okay, akhama okay. Thorshong kānaore. Then na aja hi specially tournament hiwui vang kharālākla? Mai hiwui vang kharālāke. Okay. Guwahati li khi ot sālaga pamleila? Iva private company li, market research li, the US company wui survey kathā sāmi. Leave khuilaga rāda leira dala? Iva leave ta mangavamne. Ina thāda manage sāi, timing. Nana thāda timing chi manage sā jine. Project chieina na, nawui vang va pura thāda flexible. Chances na flexible na, mai, yo? Mai. Dong lam khuirakhala? Nao khani leire. Nao khani leila? Ma. Nashi pali va khamashung tui hāngla? Mai, khamashung tui hānga ya. Shi unglākra da. Mai ya. Kachangkhat? Kachangkhatne. Ishi pava hi kachangkhat aya hi awui birthday na wo. Oh. Chieina ina birthday nao thāla zathaora kho. Mathālāk hāngla ava supportive sālāke. Supportive sālākla? Mai, ina sāngai chi ava makhammane. Katongme, chieina understanding akha eina da zatkahai. Chikathā preiva chi chungmei samphangranu wo, ithumwui yaron ngalāni yo. Da ajawui tournament hi nawui expectation eina ngaraichāda leisāka, nemmeida leisāka, chuimeida leisākala? Ina phaning kasāliva mathāmeikharda leisai. Okay. Kashunglāk eina sāmi. Khangareo, khangahānla, kathemla kachungkha rāda lei. Kala facility la mathāya. Kala organizers bingla approachable sālāke. Okay. Chieina phaning kasāwui eina mathāmeida leisai. Okay. Khanao khanāli. Apam hi zingkum kathā jihaosa, khanao khanā majila, khanao kum jihao masāda. Hi Delhi kathāli participate sāra jisi kayā na marārakhala? India wui alungliva kali kali sālala vāura. Kerala sālala tāki jina. Mai, India alungliva zathaora. Rā Kashmir li sālala kāki jina. Mai, zathaora. As, nawui spirit chi ringphāna, nyangna. Kha na aja makhui hi ningli kateokha thāda ngachang zat maringphā maleimala? Khikha maleimane. Ili khangareopa hi themlāk kahai mine. Okay. Hi state level, national level da ngareowi chi. Chi iva khangareo kathem mi maningne. Achakum chang thāda tamphok thatharne. Chieina mayuisālala ali ngareolaga platform khangarum iwui vang tamkhui khavai kachungkha lei. Chieina iva ringphai. Spirit hi mathāna da lei. Ina nali yangkha na ningai mahorna thumon na hi. Chieina iya malung vātlāk eina pamda khalei kathāda chilāk eina question chi khangahān deila. Ai, ringphai ali khangareo hi. Kachungkhala tamkhuihaire, awui step, awui mong tao chang. Kha iya under 2, under 3, under 5 li thihaoni kada phaningsāne. Okay. Kha ila kashap eina hotnalaga. At least 11, 12 khuida iva chiva ringphai da khui. Zingkum hi tournament vāzangkha na improve sākhavai kathāda practice sāurakhala ra? Ara hili kateo tamkhui hi practice li apply sāura. Okay, plus okay. Ithum sonong rumlaga. Kha themkhamibingli hokhuilaga drill sāsei da ngazekle. Okay. Chithākha zingkumva athumli ngatakshap khavai kaji hi target sāda lei. Okay. As, ningshi ringphāna haire. Ningshi haire. Thāda mahaimeiranu. Zingkumvali, ajikumva kuphaola. Kuphaola. Cho, all the best, ya? All the best, ningshi haire, cho, ningshi haire. Ojā nana, nawui aming kha hāngmihaolu, kala khi khikhala chila hāngmilu, kala aruirui hina khi city wui eina rāda khalei khala? I hi iwui amingna Sopres Kasongwui, chi i Khamsomwui eina lei. Arui hi Shillong wui eina represent kasāna. Shillong eina nashi kayā ungda lei khala? Ishi mi phangā unglei. Okay. Shillong li na khi sālaga pamda lei khala? Aruiruiva Shillong li thāda iva retire tāhaina. Laga na aja hili unglaga khi categories meili ungzangda lei khala? I hi arui 75 li, chieina 85, chieina 95. Okay. Li ungkhangareo. The tournament hiwui vang mang unglākla na? Hiwui vang unglāk. Us, nashi pamyala? Ai full sport ne ya. Kachangkhat? Maya. Oi, chi ringphānai. Laga hili tournament hi ungzanglaga nawui expectation li ngaraichāda leisāka, chuimeida leisāka, nemmeida leisākhala? Ai, hili ungkhayang atam chitharanva thālāk eina leisāya. Hithārada maphaningsāmanai. Okay. Kha association bingna mathālāk eina sāida ya. Ringphānaiya. Future li nashi Shillong li host sāra da mamachukda leikhala? Shillong liva kasāla sāpailakha court pa hina teonaida. Ishi mi chungaikhava masāpaila paida phaning. Okay. Chili court hi thāda kathum mati maleimala? Kathum mativa leiya, kha arui mat maningmana wo. Okay. Kachungva chi zang. Okay, okay. Na ajawui thāda organize kasā hili, organizers bingli hāngchiphun khangai khaleila? Athumbingli ningshinai, ringphānaira. Kala hithāda athumna mathālāk eina sākhami vang ringphānaida hāngngai. Okay, okay. Na aya thiser kahaina yo? Thiser hai, ara. Kha aja thāda rākhanglāk mana. Aja khayangmana thāda sports sālāk ko. Oh. As ningshi, cho, naira cho, ojā cho, yo. Ai, cho. Ningshi ringphānaira. Thank you so much. Ojā nana nawui aming, khu, kala aja rāngareoda khalei hi khi state eina kharā khala chila kahāng. Iwui aming Ireichan Rahing hoi, i Unghonnaona, iwui post ina Shillong li pamhaida Shillong eina kharāna. I Manipur wui, Bhavan wui officer in charge sāda pamda lei jina, Oh, Shillong li. Shillong li, ya? Ipreiwuina Shillong li senior nursing officer sāda NEIGRIHMS li pamhaida thāda chili, Okay. Posting chili khuilaga rāpamhaina. Okay. Li, zingkum sāda short pamhai. Okay. Ara. Na aja hi tournament hi vang mang kaunglākla, Dimapur kaung hi? Dimapur vang mang e. Ya, ishiwui khikhala dala, ishi themreikhanala teomeikha hānghaira. Aya inaugural Yes, yes, yes. Inaugural function li ya. Ishi hi Guwahati eina Shillong vashi ngareosā. Every year. Ishina tākashi, ashina kākashi. Next year ishina tā, ashina next year ashina kā. Sometimes twice in a year. Okay. Ngareowa. Laga ara chiwui thili last, this year, August 2 li, Shillong li ngareowa. Ishi Dimapur la zanglaga, Guwahati la zanglaga. Eina ithumna ishi Meingham Longli, eina ishi Themreikhan Ikito Longli, eina Daoleng Longli, da athumna senior officer akha sāda, kala matailāk eina, hili all Tangkhul veterans, thāda city li matailāk eina city li kapambing. Yes, yes. Tongkha get together akha shi sālaga thāda ithum motivate sākhavai sāsa. Ithum da ngarānkhuilaga, laga 9, 10 li sāhaosa da. Sorry, 7, 8 li sāhaosa da. Okay. Kha 10 la vāra jida phaningsā jina. Shuti masāthuda kha Tangkhulnao akha sālaga, hao ya? No, Tangkhulnao akha sā Vareshi sālaga Sunday akha, yes, Sunday. Yes, yes, yes. Sunday ngareoki ji maphāmara jida. Laga sākahai. Okay, okay. Okay, 2 days chang. Okay. Laga angapana, aja na office liva ungreora da shuti khuika, kazāda leida shuti khuikhala? Nawui office li. CL akha khui. Aja shuti. As, nawui interest kapai maningla ya? CL khuilaga. Okay. Aja va ho shuti sāhaola Sunday, okay, every Saturday shuti. Yes. Naoda hi Delhi kathāli, Hyderabad thāli sāra shi matārakhala, mavārakhala? Obviously vāra. Okay, okay. Chi hi ithumna promote kasāna. Yes. Oh, ningshina, ithum ningshina. Promote da, khararnao akha sāda, ishi khikhalili athum, even though they are officers, yes, yes, yes. Khararnao akha sāda ithumna chi sākhavai sāsa. Yes, yes. Chili khararnao akhana kahāng chili athumna listen sāmida, nganāmida, da organize sākakhuili. Okay. Chili ithumna any city li makazā sākha, yes, or, yes, unavoidable circumstance leida marāpai sākha, kashap eina kashapda in every city join sākhavai sāra just to promote this game kaja ithumwui phasārin, manglārin mangla maokhuipaimana, phasārin ithumwui aruihonwui kasā kazāna organic mala chungda maleithu. Toxin na makhuishoklāk. Phun khaleilaga diabetes kazā haira kaji hi chungnada leihaoda da. Yes, yes, yes. Ithum health concern sālaga hithāda, hithāda sākhavai sāsa kaji. Ishi Shillong wui eina haokaphokna. Oh, phānai, phānai. Phālāk eina, ha? Ara rārāda khalei atam hili ya, tournament hi hakmeida, mathāmeida sāra da machukda leika, kathāda sāvākhavai plan, strategies kathāda semmeida leikhala chila kahāngmi cho. Ithum hiwui promote sākhavai ya, kala motivate sākhavai hi, thāda not only three of the, like, Nagaland wui li kapamnao, Shillong li kapam, Meghalaya li kapamnao, Assam li kapamnao, Manipur li kapamnao maningla, mang maningla city khangateiteili pamda khaleibinglila, athumna host sāmishapkha athumlila request sālaga ya, host sāmikhavai kala chilila participate expand sākhavai, ithum. Hi ithum ningrin. Okay, okay. Ajawui organize sāda khalei hi, mi participate rāsāda khalei hi, nathumwui kaphaning eina chungmeida rāka, horzak eina rāka, teomeida rākhala mibing hi? Ithumwui kaphaningliva ajawui hiyākha participate sāra khala, thāda kha, ithumna information wui mikhavāli, athumnala katomngailāk eina, kala encouraging sālāk eina, sākhami vang, ringphālāka ithumwui rākazangda khalei from Ukhrul eina ranu, Imphal eina ranu, city khangatei like the Hyderabad, Delhi einala ungda leida lei. Hili sāda lei yang, rāngareomida khalei ningshiya. Thāda hakkhameila organize sākhavaila phaningda lei. Okay, okay, okay. As, ningshinaira ojā, nana mathālāk eina khi sākhamiwa. Ara khimeili ringda leila nashi? Iva kula shilāk eina, khikhala sāsāra quarter final li vāthisā. Nava jingreoda phai, iva aya thisākahaina. Thāda. Mikumo. Yes, yes, yes. Thāda. Kulala lei. Kulalila thāda depend sā iwui skill la thāda. Nawui age li yang. Improve sākhavai sāhaora ma. Nawui zingkumli yangakha na phasāng lākda lei kala khangareo chi maithā thāda ngareoda lei ta. Amei thangmasowui la thāda maithāna kaji chi nathumlāk. Thāda flatter masāminalo sir. Ningshi. Thank you, thank you, thank you so much. Nawui aming kha hāngmihaolu kala khi state eina kharā khi khukhala chila kha hāngmilu. Oh, ili Shangreikhai, Zingkhai ya. Ukhrul eina, Imphal eina kharāna. Imphal eina kharāna ya? Huminaona. Okay, okay. Na chi tournament hi thāda zanglākra da hiwui vang mang kalākla? Mai. Thāda, Tangkhulnao ngareora jida. Ngareongainai da. Okay. Thāda badminton enthusiast akha sāda chang. Hiwui vang kharālāka. Na aruirui khi sāda leikhala, chila kha hāngmilu. I thāda entrepreneur jida, businessman ya. Okay, okay. Na nao kayākha leila? Nao khani. Nao khani ya? Nao khani. Ta nashipava hi khangareora chi mayāla? Ai, mai. Athumwui permission mazang zatpailaga. Ngathumda zatningdala. Ta, ara question ngahānngai va nava. Ajawui tournament Dimapur pashina hi host sākhami hi, nawui expectation li leisāka, maningakha nemmeida leisāka, maningakha chuimeida leisākala? Ai, thāda expectation na athishurda thāda leisai. Okay, okay. Kha in terms of participants. Yes. Participants bingwui eina yangkhava, ina expectation li chungmeikhar. Ya? Okay. Mai. Kha mi chungmeikhara jin, ya? Normally tournament hi naoshinaowuila, khararnaowuila ngarumhaida mi chungmei. Kha issue veteran mang sāsāo. Veteran mang sāsāokida. Yes, yes. 100 plus turnout kasā kajiva. It's a very good turn up. Yes, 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 yes. Future li tournament hi host sāra jiakha, kathāda sāngasakngaikhala? Thāda ithumwui court availability khalei hi akha chang. Plus yarui katongkhana rākapai, pailāk eina rākapai. Nimla. Chi akha. Chieina ithumwui arui thāda fixture kasā chili. For example, Imphal eina Imphal ngareopai. Delhi eina Delhi ngareongasakhai, yang. Or thāda city akha eina city leida khalei, Delhi wui player na Imphal li ngareo. Imphal wui player na Ukhrul li ngareo. Chithāda kasāpa chi. Yes. Chithāda chi teokha yarkhui ngasakngaiya. Plus thāda ithumwui kathāda hāngnikhala yang, match officials bingpa hi. Yes. Teokha. Thāda. Thāmeisakngai. Okay. Ajawuipa hi thāda naoshinaobing mangna sāhaida mathemmana jim jim ko. Okay, yes, yes, yes. Kateokha rarkhameibing, eh? Rarkhameibing, experience khameibing, nimla. Thāda, for example, Manipur li sāra jiakha NBA wui referee bing hokhuilaga paisala. Yes, yes, yes. Delhi li Nagaland wui match officials bing hokhuilaga, athumli milan jim bing, athum thālāk eina sālaga, okay, thāda ithumwui standard mathāmeira jida. Yes, yes, yes. Ningkava, naoshinao, kateonaona, thāda, Delhi training sāda khaleibing, teokha chibingna sā chi. Thāda mashunglāk eina sāsālala. Yes, yes, yes. Chiwui match chiwui, thāda quality. Quality, thāda chiwui level pa chi. China, teokha, kila tangsak chi thāda khui. Okay, okay. Prize money wui vang concern kasā maningakha. Yes, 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 yes. This, the state wui referee la, district level wui referee bing la, chibing china sākha, ithum chi phāmeira da ina khui. Chili rālaga nawui experience hakmeithui chi, ringphāmeithui chi khikhala? Thāda ithum Tangkhulnaobing badminton kaji ithum khareliva football, volleyball thāda ithum khareli conventional game thāda reosā sāsāla maningla. Kha aruiva ithum hi khangachā. Hikathā hilila diversify sāphok haira chi. Yes, chieina yes. Tangkhulnaobing badminton ngareoda khalei, badminton hiyākha leishida ngareoda khaleibing leida lei kaji theilaga ringphai hi. Okay. Plus ithum thāda city ngateiteida pamsālaga ithum khokkha sāda thāda. Platform akha hithāda create sālaga hithāda zukkhangam kaji hi. Okay. Na aja khi categories meili zang? 75 eina 85 eina. Ringda lei ka? Ai, shokhaira. Aya thiser haina. Aya thi. Ila aya thiser haina. Mei. Kha, nashi Imphalwui team hi kayākha ringmeida leikhala? Imphalwui team hi, arui akha khani ringda lei. Okay. Khani ringda lei. Khani ringda lei. Khani ringda lei, ya? Okay, okay. As, ringphānai thāda, nana nawui opinions mathālāk share sākhamiva. Zingkum tournament, India wui any corner li sālala samphangluisei chili yo. Samphangpai sāsei. Chili samphanglaga practice tākhavai mathāmeida sāsei. Ai, mathāmeida sāra. Ithumwui awukla shimānlaga, khalai rānlaga. Aja kum iwui upai maleithura. Ai, iwui awukpana khi kasāra. Cho, nashi ringphānaira da ya. Samphangluinao. Cho, tao, nana nawui aming hāngmihaolu, kala khi city sāna, khi pamwui eina rāda khalei kala chili kha hāngmilu. Iwui aming Songwuirei Khanwei. I Guwahati city represent sālaga kharāna. Okay. Na Guwahati li khi sālaga pamlei khala? Guwahati li i arui thāda private na jaora. Private na government employee na. Okay. Ina thāda stock market li zanglei. Stock market li ya. Aja hiya shuti khuilaga tournament hi vang unglākla? Mai, shuti kakhuilākna. Ot sacrifice khangatem, na. Ot khangatem lila just tournament hi vang unglākla? Maleina, tournament hi vang, private naongarā chi hola ungngai. Ush. Tuna shibali mashunglāk eina hānglaga ungla? Ai, ala thei. Ala theila? Ana khamayā mihaina. Mayālākla? Mayālāka. Kachangkhat? Unglāklu, kula mailu da chihomi haina. Da, na khi categories meili zangkhala? I 75 plus eina 85 plus li zang. Okay. Da ringfula arui? Arui maringthura. Maringthura, thi thuihaira. Outside. Aya. Third set ngarāsālaga outside. Okay. Ila aya thiser haira. Da aja tournament hi nawui phaning kasāli mathāmeika, hakmeika, kathākhala? Mathāmeikha sāya. Thāda thāda Tangkhul khangareo hiyākha leira da maphaningsāmana. Okay. Irrigates, gazetted officer kachungkha leikasā chi theilaga thāda ringphai hakmeikha sāya thāda. Okay, okay. Future li hikathā tournament hi organize sāluikha, host sāluikha, participate masārakhala? Sālākra, chikha hili rālaga hiwui standard li theilaga, ili inspire sākhami chi khikhala jiakha, hanung khaleoda coaching vāhaora. Ai, hanung khaleoda coaching vāhaowa jina. Coaching vāhaora. Laga next year li athumwui level la athum reoshok vāya. Okay. TMC li athum 55, 60 bing reoserlei. Reoserlei ya. Athumna ithumli rarmeilala. Athumna pangmeikharda ngareolei. Phasā langvengmeikhar. Phasā langvengmeikharlei. Ai, kaikhava train sākalaga academy eina kazanglei. Amei ani sanong ithum khare eina aming sākahaina. Kha athum makhaning train masālala thāda ngareo interest leida ngareolaga khamathā tarākha lei. Okay, okay, kha chi okay. Ithum athumwui level makashungrarmada coaching vāpamhaora. Okay, okay. Ajawui organizers bing hili na hāngngai khaleila? Hāngngai jiakha thāda positive mahāngra. Songailāka. Hikathā hithāda chungmeida sāvāfusai, sāvākarfusai, ningla masuitālu, response makhamathāla zangsāra kha masuitālu. Ajava 90% mang rā jina wo. Okay. Tangkhulnao kathem them makharā tarā leifu. Ina khani ithum thei marāranga. Kha next li va rāser khavai jikha li mobilize kasāmila da hāngngai. Okay, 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 okay. As, ringphānai, nana thāda positive sālāk eina, laga ina nawuili mayāngaimeithui chi, ila training vāzangfara kajipa hina. Nawui eina ila inspire sākhuiluira. Vāzanglāksei, laga next year ini ngatāksei. Ai, ningshi ringphānāra. Zo, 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 ningshi, thank you so much. Ningshi. Ojā, nana atam khami vang ningshihaira, nawui aming kha hāngmilu, kala khi state eina kharākhala, kala categories kayākhali participate sāda leikhala chi kha hāngmilu. Iwui amingna Aleng hoi. I Guwahati team eina represent sāna. Ina hili categories kathumli participate sālei ojā. Okay, okay, okay. Ara na Guwahatili pamhaokida. Guwahatili khi sāda leikhala kha hāngmilu, nawui otpam hāngmilu. Iya theiya. Kha iniwui audience bing vang, viewers bing vang kha hāngmilu jo. Ojā hi Indian Revenue Service li zanga. Chieina Guwahati posting da sāya. Okay. Kha recently deputation li zathaira. Ministry of Tribal Affairs li. Okay, okay, okay. Aja na Dimapurli ungda khalei hi, tournament hi ungzanglākra da kaunga, maningakha nawui office wui eina ot leilaga atam hānghaida kharākhala? Ai. Saklāk eina ngarānna ungzanglāka ojā. Saklāk eina ngarānlaga tournament hiwui vang kaunglākda lei ya. Cho khanuithotbing hi ithum hi nganākhui, shikhui, tamkhuiki kaji ko ojāna hāngda khalei ya. Ajawui tournament hi nawui expectation li hakmeida leisāka, maningakha standard chi thāda nemmeida leisāka, kathāda leisākhala chila kashok sāmi cho. Ajawui hi first na wo. Kha chithāsālala, ishiwui Sir Saiza Ngam, ana retired EC service wuine. Yes, yes, yes. Chieina, ana thāda ningsanglāk eina awui sākapai sāserlaga alai eina rungmilākdalei, more than expectation. Okay. Future li hikathā tournament hi organize sālui ngasakluishitngaika, maningakha, thāda time to time athum kasābingna sāranu kaji phāra, maningakha systematic sālāk eina kasā hi masāngasakngaida leila? Thāda aya program lila organizers bingna teowa meikhai mikahaine. Hi long term approach ne. Chieina, of course, yaruiwui ishi veterans players wui kakatomla darkar sāya. Yes, yes, yes. Kha haklāk eina machukdalei future li. Okay, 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 okay. Laga ajawui participants kharābing hi state, state wui eina rāda khalei, thāda city, city eina rāda khaleibing hi expectation li chungmeisāka, teomeisāka, kathākhala, chiwui opinion la leikha hāngmi cho. Oi, hiva hi more than expectation lāka. 40 players rāzangshap sākhava success na khuira da phaningsāna ithum hi. Okay, okay, okay. Kha turnout hina machukakha 60 lānghaira. Yes, yes, yes. So it's a grand success. Okay, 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 okay. Veterans bing ngareoda khaleibing hi, nawui expectation li ngareo theimeisāka, maningakha thāda standard akha, or maningakha thāda so-so eina leisākhala kathākhala? Ai, Tangkhul badminton ya ngareo theida matheisā. Ya ngareo theida matheisāmana ya? Kha star players tarākha zangdalei. Okay. Especially seniors. Ina encouraging sārāka. Inspire la sāi. Okay, okay, okay. Asta ojā ningshi ringphānai. Nashi Guwahati eina mi kayākha ungli jido? Ishi hi Guwahati eina mi chishat rāya. Okay. Okay, okay. As, ringphāmei mahaimeila ojā yo. Thank you, ojā. Ningshi ringphānai nawui thāda sincere sālāk kahai opinion khami chiwui vang. Next li cities khangateili ngareola samphanglaga chithang chang ngareongarumhai sāsa. Samphanglāk. Aja mangareongarumlākla. Chithāsa. Zatmai katheimang sāhaola ya. Chithālāk. Cho, next li ringphāmeida khi sāsa yo, ningshinaira ojā yo. Ojā ina nali ngahānkahai hi, na hi zingkumli yangkha kharar haithai wo. Laga phasā ngaveng, mataina thāda 20s wuili or 15s wui arali zatda khalei hi, phasā khangaveng hi nawui secret hi khikhala? Thāda tarākha eina leisālapai, kha iwui kaphaningliva i hi khangareo hi continue eina mangareorasālala. Okay. Exercise hiva mangasāmana. Oh. Ot sāthangla ngathor ngazin stretching. Ina outdoor li, zingrotli mazatrasālala, iwui phasā yoga stretching kasā. Khangareo stadium li mavāralala, i khalatda, thāda shimli gym kateokha sing stretching sā ya. Muscle wui vang maningla exercise pa chi. Okay. Chi mangasāmana, silent li kateokha khangazat khangkazida wui. Okay. Thāda lampongda pikahai ngasāmkahai kathā masāla exercise shon chi vangna da i phaninga. Okay. Nana athang hānghai thāla, na hi zingkum shini ngareo ponghaola. Ngareoki kaji mi akha hina, kashak kazāli or discipline li khi meida rāsākhala chiwui qualification kahāng. Number one liva, discipline lungli punctuality. I chākhala discipline, i khalatta discipline sā maintain sā chi darkar sāya. Kashak kazāla darkar sālāka, kashak kazāna main na kathālala ithumwui drugs mashi kaji hina khamataiyana. Khangareo kajiva number one hiva fitness na. Fitness na reilaga khangareo chi mathang sāna. Fitness maleithurakha khangareo hi zero na upai maleimana thāda. Kashak kazā plus fitness hiva number one na. Okay. Second, discipline, punctuality. Aja nana thāda veterans wui group hili pinglāk eina marān eina ngareoda khalei chi theilaga, ningyāng ringphānai khanuithotla na kathā chungkashokranu kaji thāda hāngngai ojā, ningshi ringphānai. Thank you so much. Nawui aming kha hāngmihaolu, kala aruirui kali pamda lei kathākhala chi iva thei jina, kha new viewers bing vang ya, nana kha hāngmihaolu chi. Hello viewers, ili Ngatangmi M Shimray, ina Puiwui einana. Arui arui Tangkhul Baptist Church Dimapurli yaokahoma sāda lei. Okay. Na aya program li rālaga nana somihaira, game la nana haophokmihaira. Kha ina akha ngahānkahai panava, na khiwui eina khangareoli mazang jikhala? Aja iwui khangareoli zangngailāksai kha iwui schedule va chi, iwui youth bingla follow up, youth retreat kuplaga follow up leisāhao. Kala engagement kateokha khani kathumla leihao, chieina ipa hili available masārarthu. Nashi Dimapurli kapambingna hithāda Tangkhulnao katongawui vang badminton tournament organize kasā hi thāda ningyāng ringphānai. Da hikathā hi naoda organize sāluikhavai ningli machukda leikha, mamachukda leikhala? Iva arui ishiwui Veteran Association chi, khararnaobing chili appreciate sālāka. Okay. Ipa hina khiwui vang khala jiakha arui nana kahāng chi aram ungrāsāka. Hi ithum younger generation vang platform haklāk kahai akhana. Ramshong yangsei jiakha, Ukhrul jiakha, ara ari arai, zamkhamang hi kachungkha leira. Kachikathā naongarā energetic kazat dynamic sālāk eina shokda khaleibing hi platform maleithura. Yes, yes, yes. Hi einala ithum hithāda mi avuwui contribution chi ithum as a whole katonga rālaga kasem hili. Ithum Tangkhulnaobingwui vangla future va kachungkha leida khaleina. Okay, okay. Naongarā kasem. Kala ithumwui lungli khokkha sāmei, kala ngasotnaola kharewui ini arui hithāda samkaphang thāda. Yes, yes, yes. Hi somilāk kahai akhana. Ini hila after 30 years samkaphangda ya? Yeah, yeah. Maybe more than 30. Chithāra. 1990 kayākha eina do masamkaphang? 92, 92, 93 eina masamkaphangda ya? Aja rāsamkaphangda. Aja rāsamkaphang. Yaruili hāngpā tao ke, ini khani hi Holy Spirit boarding li pamngarumsā jina. Ana pastor wui line pali zathao, ina law wui profession pali zatlaga, aja 1992, 93 wui eina aja ini hili rāsamkaphang sāna. Salam sāo. Da tournament hili hithāda samkaphang hi ningshi ringphānai. Laga awuili khamathā kapana, awui azak hi mangacheilāk kachina, kharewui chiching eina thāda pamda khaleina. Samkaphang atam hitharan Reverend da samkaphang hi ningshi ringphānai. Thāda hili nawui church member hi mi kayāshi khala, household, family household? Arui church member hi 400 shukha leida lei. Oh, kachungkha. Kala ithumwui Tangkhulnao hili, ila yearly ministry sāzatlaga kasāngkhawuili ung kaji eina, ishi Tangkhulnao khararnao ko hila kachungkha ungsamphangda ringphālāk kahai church akha sāda lei. Okay, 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 okay. Athangwui ojāna ngakhangan badminton wui hiva, iva hithāda continue sāvālu kaji chi. Ojā Ngamlila khararchan sālagala personal khararchanla kasāla lei pamei kala. Okay, okay, okay. Awui, athumwui mission vision la chilāka. Okay, okay. Ithumwui Tangkhulwui vang kala neighboring state wui vangla contribute sākapai kachungkha apong leihaoda ipa hi sāngasakluira. Okay. Kala sālu kaji pa chila iva chithāda hāngda. As, ningshi ringphānai ro ojāna. Atam thāda ngazilāk sālala hunnakha khami vang yao. Ningshi ko. Ringphākhamei atamli samphangluisa. Chithā. Ningshi ringphānai. Thank you. Ai, hithāda imang thei ko. Ha. Mai, zangthangla ini khararchan sāmarala. Ojā nana nawui aming kha hāngmihaolu. Kala khi cities wui eina or state wui eina kharākhala chila kha hāngmihaolu. Kala khi categories mili participate sāda leikhala. Sākhala. Okay. Iwui ming hi Ngashanchui Shatsang. Ina Tusomnaona. Arui Imphalli pamda lei. Ishi, ina arui aja 85 category, Okay. 95 kala 105 li participate sāsai. Okay. Nana participate kasābing chili yuilaga zatda khalei ka, dress li yangakha i thāda nala zatthuihai thāda theili. Ai, nana machukhai chi machuklāka. Zatthuihai. Kupsanghai de. Phākazā phākda khalei de. Ila ya kupsanglākhai ne. Ama. Kha, ajana tournament hili rālaga nawui ringphāmeithui hi moment chi khikhala? Aja hili kharā hi thāda iwui vang ringphālāka. Ishi Tangkhulnaobing city ngatei ngateida rālaga hithāda chakmai theikhangarok, makatheibinglila rāsamphang. Kala theikahai kharewui ngasotnaobinglila aja reunion akha sāda samphangda khalei hi iwui vang thāda aman saklāk kahai atamna da yangpi. Okay, chieina okay. Chiwui ning einala, khangareo mang maningla, chieina thāda kharāla kharā pam. Okay, okay. Laga ojā, ara ini khani teo ringphāmeikhavai, na khi ot sāda leikhala chila kha hāngmi. I hi arui Imphalwui Lamlai Higher Secondary li ojā sāda lei. Okay. Laga ajawui tournament hiwui vang na school li leave khuilaga rākahai kasā ka maningakha school chuti sāda khaleikhala? Leave hi khani thang hi saklāk eina khuihailaga kharā. Tournament hiwui vang rālāngda. Principal li saklāk eina ngazekhuilaga rālāng. Ai, ringphai ojā, nawui spirit thāda. Tournament hi nana hili rālaga, nawui expectation eina ngaraichāda leisāka, maningakha chuimida leisākhala? Expectation thāda, amei thāda ajala kharela khare papam hao. Chieina ringphāya da ya khuiya kha kharela khare papam haida. Thāda improvement wui vang room kachungkha leida ya shānkhui. Okay, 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 okay. Khanaovali, khanao kum or next year future li tournament hi latluishitda organize sākha, thāda nana improve sāngasakngai area leila, hāngsangkhangai thāda khaleila, chipa chi leikha. Ama, khare sāda hikathā kasā hi Tangkhulnao katongana, thāda social media lila, thāda hi kasang tharan, khipākha mathāmana da mahāngmana. Katongana hiya katomda lei. Kala hiya khamathā otna da katongana hāngda lei. Okay, okay. Chiwui vang eina, ithumna hikathā sāra jiakha, ajala mathālāk eina mobilize sāya kha, hili langmeida. Mathāmeida. Mathāmeida. Okay. Personal connection leilaga, city li. Apam apamli kala mi katheibanglila connection leilaga, mathāmeida, hakmeida. Okay. Sākapaiya platform akhana da ya shānkhui. Chi akha, kakhaneli, hi ithumwui event hi aya chi category kathumli zanghaida. Kathumli khangareo hi ojā nala theilei, chotna hao. Chot, chot. Laga kakathumpali ithumwui best la mamirarmana. Kala phasāla sāsei. Chiwui vang eina next liya, mi akhana category khanili langda mazangla, thāda katongali involve sākhavai. Kaja, aja yanglu, ara category kathumli zangkahaibing hi ara kachikathā ithumli themkhamei. Yes. Bing hina thāda group partner hila khamachāmeida sāhaida. Ara final li athum kachungkha zanghaira. Yes, yes. Kha ithum kathā below average bing hi, ara shim ungrok haida mi hi kateokha zanghaira. Yes, yes, chieina, yes, yes. Closing pa hi, ringkaphā hi kateo khalum hi khavātpai chidala. Chieina, hipa hi category mi akhana khanili langda mazangkapai, mazangkhangasak. Kakhaneli, arui kachikathā category hiya second day lila haisālaga. Kaja mi hi maungngasakkhavai, yes, chithāwui, yes, yes, policy semlaga, mi katonga ringphālāk eina, thāda ajawui event hi kupsangsangngai jina. Thāda kaikha risāhao kaji hi, chi masāngasakngai. Chi masāngasakngai. Ithum ringphālāk eina kupsangla seihā sāngarumlaga, thāda naodawui vang phākhavai chi ithum, thāda machuksangroklaga, mathāngarumsi kaji chi phāmeira. Zingkum hi kali kada Delhi li organize sāra chi makārakla. Ahai, ithum makārakra. Imphal pa chi Chennai la khare kumli tākahai. Yes, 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 yes. Chieina ojāli chili samkaphang. Ma, ma. Chieina ishi Imphal pa chi thāda ningsanglāka. Chieina chilila kāra kha iwui theikakhuiliya, thāda katongawui vang. Katongawui vang kaja, kachikathā, kala ithum kathāda sākapai pa, sākapai makharbingla kachungkha zanghai. Yes, yes. Lansin ponglila. Yes, yes, yes. Chieina location hi chālāk kahai. Hivak rālala, north eina rālala, east rālala, south rālala. Thāda tāna machi, chiki kaji, apam chāmeithui location chi. Chikathā chili katonga rārkhavai. Chikathā apamli sāngasakngai. Okay, okay. As, ojā ningshi ringphānaire. Ningshihaira. Atam kashinao khamang sālala ringphālāk eina mathāchukchuk eina hāngkhami vang ningshihaire. Ningshihaira ojā. Laga ojā nali ringphānao ko. Nawui ila subscriber ko. Okay, okay. Chieina nawui channel hi eina ithum Tangkhulnao kachungkha shokmi samphangda lei. Chok. Kala kachungkha theikakhui tamkhuila samphangda lei. Ningshinaire. Ningshihaire. Thank you so much, ojā. Ojā nana, nawui aming, kala khi state wui eina kharā or cities wui eina kharā, kaji chi kha hāngmihaolu jo. As ili Miyonmi. Iva arui Kohima wui eina kharāne, Nagaland wui eina. Okay, okay. Arui Kohimali khi sālaga pamda khalei? Arui hi, arui Indira Gandhi National Open University li pamda khaleine. Okay, okay. Hili pamda khaleine. Da ajana Dimapur li rāda khalei hi tournament hiwui vang thāda kharālākmana? Mai, mai. Hiwui vang kharālākne? Hiwui vang kharālāk. Kha thākha akha hānghaoga leave li kathāda kapilaga rākhala? Ai, personal leave dala. Personal ojā la ya. Ai, ina nali hi khangahān bana va thāda ithum khanuithotbingla, khararnaobingla hi akha longsangda zatda lei ko. Khangareo hi phāye kaji hāngngasakngaida thāda. Ma, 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 ma. Ai, mashung ya, mashung ya. Ai, thāda hi, thāda ithum ara khanuithotbingwui thāda active sālāk eina va khi sārara jang, kha encouragement na khalāka thāda. Okay. Hithāda participate sāhaina naosnaobing. Arui thuirāda khalei naosnaobingli. Aja Dimapur li kapambingla. Tangkhul, all Tangkhul veterans thāda badminton tournament sā hi. Hikathā hi future li sāngasak luishitngai ka kathā khala hi pai. Mathānara. Hi continue sāvāshungsi jiva chang. Mathānaki jina. Okay. Hiva hi ishi ai khangareova khaleiva leiya, kha thālala, hithāda tournament li zangkazat hi machungranga jila, chang ishi chang, kha hikathā khalei einava, ithumwui khanuithotbingliva kachungkha encourage sāki jida chi. Okay, okay. Shui thuirāda khaleibingli chang. Chieina hikathā leilaga chāmsāda naoda, naokhanaliva veteran mang maningla ithumwui association wui through eina naongarābing, khanuithotbingwui vangla tournament akha ngathummilaga chang, sāda encourage sāakha ishila thāda mangāva khuiki jidala. Okay. Ojā, laga akhavana veterans bing hi nana machuk kasāli ngareo theimei ka, kathā khala, chila kahāng. Ai, ngareo theimei khar. Ngareo theimei khar. Ina, iya, i thāsāda leira da phaningida. Henkhamei merge da lei. Na khi categories meili participate sākhala? 85 and 95. Okay. Thākha aya kupsang hai sāla. Aya kuphaira. Ai, di ini category akhana. I prize la aya samphang thākahai. Da aja pamsang haora ka, shok haora khala? Ai, arama ngazin, kupai ka ngazin thāda shokhao kupai, katāla maningla. Nashi mi kayā zangla chiwui eina? Ishi hi khani zang jina. Oh, nani khani ya? Single li akha zangda. Da ala, aya prize samphang haira ala. Ala aya prize. Aya prize samphang haira ala. Aja marāthura. Okay. Ma, kha, arui ishiwui khangareo hi, arui khang thāla chang. Katongkhawui, thāda participation hi ngarumsa kala, hithāda mayuilala pamroksa jiakha, ithum hi system hi yākha khangatei ro. Okay. Katongkhawui zangkapaiwui apong chi sālaga chang. Katongwui zangkapaiwui apong eina ya? Thāda, chāmsāda category akha khaniva mangareola hao. Yes. Laga, thākha at least katonga chi pamrila. Kha ara aja pa hiva, pung akhali kachungchaiva kuphaola maningla. Chithāda. Kachungchaiva thāla marāthu. Chieina ringphāva vāhaola chang. Chieina, teokha. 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 Thāda chikathāwui rā chi semlaga ithum thāda lumlao eina sāpha, phāra ya. Okay. Kha hiva mathālāk kahai idea lāka. Kha hi yangngailaga. Ya, sāvāshungki jina, ha? Sāvāshungki jina. Okay. Sāvāshungki jina hiva. Okay. As, nishi ringphānaira ojā. Cho, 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 cho. Idea, nishinaira, opinion nishinaira. Ringphānaira. Thank you so much. Thank you. Ara, cho, cho. Ojāli ka. Ojā nana nawui aming kha hāngmihaolu, kala kajiwui eina kharā khala, kala khi categories meili participate sākhala chi kahāng. Okay, ili Ayung Asai ya. Category 75 li ngareowa. Chieina 85 li ngareowa. Chieina 95 li ngareo ji. Okay. Chieina i Imphalwui team eina kharāna. Okay, khikhala? I hi Lungharnaona. Lungharla? Ma, ma. Imphalli khi sālaga pamleikhala? Iva Imphalli police sāi. Oh, police la? Ma, police na. To chi chutti khuilaga kharāna? Ai, chutti khuilaga kharālāka. Tournament hiwui vang mang kharā ka maningakha duty khangatei leilaga rākharāla? Ai, tournament hiwui vang mang eina kharālāka hi chang hiva. Ta leave li kathāda kapihaokhala? Leave hi thāda 4 days leave khuilaga rāi. Sick leave ka, casual leave ka? Ai, earn leave eina rāi. Earn leave eina rākahaila? Earn leave eina chorā rākahai. Pura hili badminton ngareoda makapisangmana? Ai, i badminton ngareora da, ishiwui All Tangkhul Veteran Badminton Championship lei, chiwui vang marāi da kapisanga. Okay, as, ringphānai. Thāda dedicate sālāk eina kharā vang ya. Mai, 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 mai. Tournament hi nawui machuk kasāli standard leimeida ngareosā ka? Maningakha thāda nawui kaphaning eina zatsākhala? Arui tournament hi thāda ngareo first la first sāhao ya. Hiyākha serious sāra da thāda maphaningsāmana. Kha hili rālaga thāda ringphānai. Ili hānglu jiakhava team pa chi ithum khamathāthā rālapai dala phaning. Hiwui team mibing hili underestimate kasā pa maningla. Yes, yes, yes. Kha ina practice sāni kajiva, or game chili serious sāmeini kajiva, thāda katonga ngaraichai da iva khui. Chieina thāda kateonao ichāwui practice nao, stamina nao, kateonao khikhala build up sāsāni kajiva. Aja hi semi final rāsāra da i yamchu. Okay, okay. Future li tournament hi thāda host sāluikha, khi area meili improve sāngasakngaikhala? Okay. Tournament hi yang. Ishina host kasā hi, ina thāda. Apamla chānglāk haira. Kha, team rāda khalei hi mathei, akha eina akha makathei, khikhala leingarok chila yang. Chieina next liva, ithumwui sportsman, sports wui spirit hi leimeikhavai chām sāda ithum hi hotel li zangsāda lei. Khangateina khili zangsāda lei, ichān ngarānkhuilaga. Kha host sāda khaleiva china, fooding and lodging wuila athumna ngarānmihailaga yang. Oh, yes. Ithumna khikhala pheisā chi bai, hotel lila bai sāpam. Yes, yes. Fooding wuila lodging wuila katonga bai sāpam. Host pāshi china ngarānmihailaga phone da chiwui eina ithumna subscription einala shoklaga leini kajiva thāda sports chi mapung phāmeilapai da iva thāda chimang chi hāngngai, kathā sāni khala matheimana. Okay, okay. Chiwui kasakla kachungkha leida leira. Okay. Kha chithāni kajiva team chiwui spirit chi thāda marmeida build up sāpai da. Okay. As ningshinaire ojā. Nana thāda nawui ningtharlāk eina ringphālāk eina opinion share sākhui. Mai, mai, mai. Next li apam khangateili host sāsālala ithum chili samphangkhavai. Chithā so, chithā so. Next liva manlāk eina rāsākhavai sā. Thank you, thank you. Ningshihaira, ningshihaira. Thank you, ojā. Miss, nana iniwui audience vang ya, na khalatta kateokha introduce sāmihaolu, hāngmihaolu, kala aja tournament hili nana khi sāda khalei khala chila kahāng. Okay. Iwui amingna Worlishan A Shimray hoye, Hunphunaone. Ajawui tournament, All Tangkhul Veterans Tournament hili ina chief referee sāda khaleine. Da ajawui tournament hili nawui expectation eina kathāda leisākhala? Participants bing ya, players bing ya. Okay. Expectation eina honestly hānglu jiakha chuimeikha leisai. Okay. Performance wise, like, discipline wise, everything thāda iwui expectation eina chuimeikha leisai. Okay. Mi hiyākha rāra da machuksāka, mamachuksākhala? Hānglu jiakha thāda mi kharāwui attendance va thāda khim thamne, machuksai. Okay. Expectation eina rai. Okay, okay. Laga akhavana future li hithā tournament kasā hili improve sālu jiakha khi area li improve sāpai leikhala? Okay, improvement kaji hi apong kachungkha eina leipai yang ithumwui organize kasā mong rano, or ithumwui performance wise eina rano, the attendance wise rano, kachungkha eina leipai. Khamatailāk eina ithumwui performance hila improve sāngasakngai. Because there's always room for improvement for every players. Ithum hi aja hina themkahai, themhailaga rāraida hi lāngda mathemsangluimara kajila maleimane. Ithumna practice sāshonlakhava hithāiva progress leipaishone, chieina hiva veterans hiva ithumwui age category ngateiteitawui leishonhaida. Okay. Ithumna improve sāakhava chuikhamei level lila katonga represent sāpai. Okay. Akshimang ya. Ara ina nali akha ngahānkhangai banava, hikathā veterans wui tournament hi Ukhrul district li host sāsi kathā mara? Or state li thāda host sākazatna phāmei kathā do, nawui kaphaningli jiko. Okay. Arui issue hi All Tangkhul sāhaida ithum cities katong pam ngateiteida pamda khalei veterans kachungkha khangareo hi yearly la kachungkha pamda lei jili yang. Chieina ungkazang athumna willing sāakhava Ukhrulli khivang eina why not sāpaina ye. Okay. Kha apam ithumna cities li sākazat hiva expenditure wise kathā eina yangakhava athumwui travelling cost kathāli chungmeitārala. Da alung kathāli meet kasā hila kaphā, phāye. Kha shim kathāli sāakhava ithumwui court wui charges kathā, hall wui charges kathā thā hi china teomeisāra. Okay. Chieina kashakazā kathā khangarān rano thāda china paimeisālapai. Okay. Hiva hi kateokha khi kasālapai kha thāda hāngmilu, khanuithotwui vang hāngmilu jina. Aja na hili zangda khalei, hili hotel li zangda khalei, kashakazā zāda khalei, katonga hi host Dimapur pāshina shokmika, na khalattana shokkhuilaga spend sālaga zangla? Iwui haophok tu katang laga phakazā kapipam saikora host na sāmi, organizing team na sāmi. Okay. Mangazingpula laolai sāmi leida hāngko? Maya. Zangkhana ya? Mei, ringphālei. Okay. Kapipam. Okay, phakazā okay. Ringphālei. Okay, okay. Laga ajawui rāda khalei players bing hi, na hiyākha rāra da mamachuksākhala? Attendance wise, attendance, yang, attendance li kahāng ina. Attendance wise va mi kachungwui vang, iwui vang mangakne. Kha honestly hānglu jiakhava, ngatei ngateida city, ngatei ngateida eina travel city chungda eina hithāda attendance leira kajipa chiva, teokha expectation eina chuimeilaga rātai. Honestly, pastor bing hi rāra da mamachuksākhala? Pastor bing. Athumwui interest theiakha ringphānai, khamachuk mamachuk sālākne. Laga akhava nala hikathāli zatlaga akha pamkhuihaono. Tangkhulli fusangki jiko. Yo. Fusangsiya. Tangkhulnaoli vāki jinei. Tangkhulnao sālu. Kaji hi hāngngaine, audience bingnala hi mayāngaidalei da machukaya. Kathā yang. Ai, mei, mei, mei. Players bing katongali, kala shokrada khalei khanuithot badminton lovers bingli, nana hāngngai leiakha akha hāngmilu cho. Oh, players, naoshinaolila, khararnaolila, players katongali, ithumwui badminton kaji hiva, mei financially investing sālāk kahai game and sports akhane. Kathā sālala ithumna interest leikahai tharan, willingness leikahai tharan, successful sāpaishone. Khiwuivang khala jiakhava, ithumwui categories chunglāk eina 90 plus vāshungda, or ithumwui age hi mix sālaga, kachungkha eina tangda ngareopaihaokida, peak level chi maningsālala, rarai sālala, veterans wui tournament ngatengda tangvahaokida, hiva kasāng khangareo vāpai, chieina nathumna ningsangda leiakhava huinākahai maleimane, nathumwui interest chi thāda shichinlu, talent thāda shichinlu, practice mang sāmlu, commitment leilu, kha khararnaobinglila, naoshinaobing, kala shokrada khalei naongarābinglila, mathālāk eina support sāshapda leiakhava sāngasakngai. Okay. Yes, nashi ringphānai, nana mathālāk eina kheng sākhui ma. Kala game la enjoy sālākda lei, chi hāngli hen dong osu yo. Thank you so much, ha? Thank you.